Hi, so vondoag well ekj de Video moaken von Wäakj 29 von Schwangerschaft. Un so, dise Wäakj dan woaren een Deel niee Dinja passieren. Baby deit aul wada noch wada waut aundret, wiels de latste Tiet haft Baby dolla bloos aul aun daut schaufen waut hee aul jedonen haft, ooda waut hee aul entwekjelt haft, daut deit daut bloos dolla stoakjen. Oba dise Wäakj fangt Baby uk aun wittet Fat. Daut brunet Fat, daut halpt dän Kjarpa de Temperatur to regulieren. Daut dee kaun sikj woam hoolen un oba nich too woam woat, daut dee sikj doa een bät regulieren kaun. Un dise Wäakj fangt Baby uk aun, wittet Fat opptosaumlen. Wittet Fat, daut halpt Energy to jäwen, daut dee Energy han. Wie Menschen, wie han uk veschiednet Fat. Wie han wittet Fat, om uk een jewesset ons Fat, daut ons Energy jäwen. Of course, wie wellen nich too väl han, wiels daut kaun je een Problem produzieren. Oba eena mott waut wittet Fat han, om Energy han. Om eena de Energie haft, Dinja to doonen, om opp sennen, waka sennen un aules. So, dise Wäakj fangt Baby aun met brunet Fat to produzieren. Oh, anyway, yeah. Belly. Aus jie seenen kjennen, daut sure woat aul jrata un jrata. Un hia soo läaja, uk hia soo huach aul, like, daut woat emma jrata. Un dan woat eena uk, haft eena uk schwoare Tiet toom schlopen. Uff, ekj hab lota Tiet weinich Energy jehaut, spält mie soo. Oba jo. Let's see. Oh, Baby woat dolla uk noch, schnucken, woat nu dolla aunfangen. Dise Wäakj mott eena uk dolla aunfangen, daut eena oppaussen mott. Okay, woo foaken move Baby sikj? Eena kaun daut ea uk een bät aunfangen, daut eena, wan eena sikj denkjt, okay, een jewesse Tiet em Dach, ooda es dit ooda es dit, dan fangt daut Baby sikj ea noch moven un, oh, just nu deit hee nich, kaun something oajch sennen. Un oba no 29 Wäakj, dan doonen de Doktasch een Rot jäwen, daut eena saul sikj Tiet nämen, om sikj soo dolsaten ooda dollajen ooda irjentwaut, irjent eene Tiet em Dach, un sikj een bät fräwen un nu bät nu seenen daut Baby sikj moven deit. Un daut eena weenichstens een jewesse Häad mol daut haft spieren kunnen, Baby sikj moven deed, bennen, bie miene aundre Pregnancies wia daut emma, eena saul vea mol bennen eene Stund daut jespäat han, daut dee sikj moven deed. Oba waut ekj nu läsen deed, aun miene App nu, waut see nu sajen deeden, wia, eena saul bennen 2 Stunden weenichstens 10 mol han kunnen moven. Daut wudd sennen soo fief mol en eene Stund. Un wan eena sikj nich jenuach moven deit, ooda du moakst äwahaupt nich, daut dee sikj äwahaupt moven deit. Wan jeweenlich, wan Mama romjeit un romschaufen deit un soo, dan woaren dee sea väl schlopen. Daut es soo, dee woaren romjedroagen, romjedroagen, dee schockeln een bät un dee schlopen. Un wan du dee oba deist gonen foaken dolsaten halpt aul, oba jeweenlich een bät dollajen. Un dan woaren dee waut een kjlien Stekj dieren, dan woaren dee sikj aunfangen sea rom to toben doabie. Un wan daut oba nich passieren deit, dan kaun eena proowen veleicht een kola Coca drinkjen, ooda een bät Koffe drinkjen, un, ooda een bät Snack äten, doonen waut die no hungat, entwäda waut Soltet ooda even uk waut Seetet. Waut Seetet, daut deit jeweenlich leicht dan een Energy Kick jäwen. Waut Seetet un waut Kolet, daut es, woat jeweenlich met Bosja waut doonen, om Baby kjrieen to moven. Un weenichstens wia daut bie ons vieede, ons kjliena Jung, dee haud eemol soont doa tweschen aun, daut eena sikj meist een bät dan funk eena doch de Midwife, 'cause dee moved sikj wajch. Un dan säd see, "How about kola Koffe, you know?" Un toom seenen een bät dän to moven to kjrieen. Dee deed schlieslich noch. Un hee wia uk okay, wie deeden lota noch derchdachen. Oba daut denkj wie, dee wia sea väl fula jeworden, dus, oba bie am wia aules okay, thankfully. Daut goode Dinkj wia, bie am wia aules okay. Oba daut es nich emma. Wan noch mol, wan daut dan een Problem es, un daut Baby dan je ea rut kaun, aus mäajlich, ooda de Doktasch kjennen veleicht waut met doonen, dan kjennen see daut Baby foaken noch saven. Wan noch mol es et soo, dan haft de Fru bloos no 7 Nächte daut latste Mol jespäat, daut Baby sikj jemoved haft. Un dee haft doa nich wieda äwa jedocht. un daut Baby es jestorwen, ooda daut Baby es een Problem jewast aul, un wan see aul hauden kunt operieren, ooda daut Baby schwind rutkjrieen, hauden see veleicht waut kunt doonen, ooda irjent Medizin jäwen, de Fru, om daut Baby, fa daut Baby to halpen, daut dee kunn okay sennen. Oba wan et bie soon Punkt kjemt, dan woaren dee jeweenlich schwind operieren. Om daut Baby rutkjrieen, om waut emma Problem daut Baby haft, aun daut Baby perseenlich schaufen kaun. Soo, een bät talen, een bät nu oppaussen, daut daut Baby sikj een jewesset moven deit. Soo, ekj well sajen, wan et Stunden sent, waut du best opp de Been jewast, du hast jeschauft un aules, daut es normal, Baby schlapt dan. Oba wan du die dan ieescht freiwen, dan wakt Baby jeweenlich opp un woat sikj soo rommoven. Soo, wan eena sikj dan, wan Baby dan bloos eefach nich well, daut see späta, dee well nich oppwakjen, dee well nich moven, un dän Snack un aulahaunt nich waut halpen deit, dan woat eena nom Dokta foaren. Un, ooda weinichstens dän Dokta fonen, opp weinichstens, un dän daut weeten loten. Un soo, daut es sea wichtich, daut eena oppaussen deit doano. Un wan uk dise Tiet, daut wan von 29 Wäakj wieda, je enja woat de Plauz doa bie, de Kjliene, dee wausen je emma jrata un emma jrata, dise Wäakj es Baby aul 15,5 Zoll bat 16 Zoll lang, von Kopp bat Enj Feet. Un dee wajcht uk bie 2 bat 3 Punt. Dee kaun uk even met een bät äwa 3 Punt wäajen. Un soo, Baby wausst sea. Hee haft aul sea jewossen un woat uk wieda sea noch wausen. Un wan dee woat noch eemol de Wicht vedobblen ooda even dreefach oppnämen. Noch eemol dreemol soo schwoa woaren. Twee bat dreemol soo schwoa woaren woat hee noch eemol. Un wan daut halpt soo, Baby, of course, daut aules stoakja woaren kaun un daut dolla äwen kaun. Un uk Baby, daut deit nu, kaun nu aul Uagen opmoaken. Dee haft Uagenbruntjes, Uagensiepasch, daut dee haft. Un Baby kaun nu aul Uagen opmoaken un sikj aun waut konzentrieren. Daut es nich bloos daut de Uagen, dee dan sikj rommoven. Dee kaun sikj aul aun waut konzentrieren, no waut kjikjen. Un interessaunt daut Babys daut kjennen, un eena woat sikj oba nich irjentwaut denkjen. Un ekj jemols bie jeseenen haud, nich soo? Aus eena, ver eena jebuaren wia. Un na, oba doa wia noch een Dinkj. Nu wia mien Kopp daut wajch nenn. Oba jo. Soo, Babys wausen sea, dee, oh jo, dee wieren, daut Vernix, waut dee een poa Wäakj trigj aul aunfangen deeden, daut Lotion ooda daut, waut dee äwawausen deeden un aul dee Hoakjes, dee fangen nu bie sach aun weinja to woaren un uttoscheiden. De Hoakjes fangen aun uttoscheiden un daut Vernix, daut Lotion, daut fangt aun weinja to woaren, daut fangt aun dolla loos to loten. Daut, wan daut Baby jebuaren es, wan daut aun Tiet jebuaren es, ooda soo, rom dän Tiet, dan woat daut entwäda aul sea weinich ooda kjeent han. Un onse Kjinja, ekj jleew mien vieeda, dee haft noch een bät dolla Hoa jehaut, äwaraul. Oba äwent, un dee gonen aula äwa Tiet soo. Un Vernix, soon wittet, daut Lotion hia, han onse Kjinja nich werkjlich aunjehaut, oba dee gonen uk emma äwa Tiet, soo. Daut es dan aul normal, daut es dan aul soo wiet fuat, daut daut aul goa soo, soone dikje Schicht es. Je tiedja daut kjemt, je dikja es de Schicht doa dan noch. Soo, jo. Un Baby, wan dee uk mea Jewicht oppnämen deit, daut es nich mea soo aus eene Resin. Dee fangt sikj de Hut emma dolla aun uttofellen. Un jo. Soo, daut es waut Baby deit. Un Mama kaun mea un mea Jewicht oppnämen. Ekj weens ha nu aul een bät mea Jewicht oppjenomen. Un jo, ekj ha uk lota Tiet daut ekj een bät dikjre Finjasch kjrie. Ekj ha mien Rinj nu aul nich opp, because dee fangt nu aul even äwa Dach aun een bät enj to sennen. Un besonda to Nacht lot ekj dän soo toch. Ekj jleich daut wan dan, wan ekj dän kaun to Kjoakj aunhan, ooda wan ekj wajchfoa, daut ekj dän dan kaun Stutzkjes aunmoaken en dän Rinj. Oba jo, äwent tus lot ekj dän schmock äwa Sied. Un wan dän aundren waut ekj ha, dän paust mie, es mie noch een bät groot. Ekj ha dan jeweenlich soone Rinj waut ekj dan brucken doo, wan mie dee ieescht too enj woat. Oba de Spetsen es een bät too groot un daut aundre es oba een bät too enj. Soo. Un ekj mott uk lota Tiet dolla oppaussen. Un daut, like, es uk fa aule Mames, dolla oppaussen wäajen Schwalen. Un wan du too lang stonen deist ooda too lang sitten deist, too lang bloos en eene Position sennen, dan deist du väl dolla oppschwalen. Kjennen diene Henj un diene Feet väl dolla oppschwalen. Ekj fa mie, ekj hab, waut ekj besonda bemoakjen doo, mien Been, waut dolla met de Blootodren Trubbel haft, deit leichta oppschwalen aus daut aundre. Un ekj weens jistren, uk jistren, ekj must sea oppaussen. Un mie es mol Schutz jegonen de Been hecht doonen, wäajen dee fungen aun opptoschwalen. Ooda daut Been funk aun opptoschwalen. Un dan sitt een siene Feet gaunz veschieden. Daut jlikj, interessieet eenem nich soo. Jo. Plus, wan eena uk weet, daut et nich goot es, I mean. Jinkj ekj mie wada een Drinkj reed moaken, om halpen, daut mien Kjarpa kaun dolla daut Wota aufdriewen un aules. Jlikj woa ekj een korte Video moaken von daut Drinkjen, waut ekj bie dan drinkjen doo. Halpt sea fa de Nieren, daut een siene Nieren bäta schaufen kaun. Un daut een siene, wan eena een bät eene Wutentzündung haft, daut eena dee looswoaren kaun. Mie weens haft daut sea jeholpen, soo. Woa ekj junt veleicht een Video wiesen, een korte Video. Un daut uploading. Un ekj jleew, daut es aules fa dise Wäakj. Ekj, weens fa mie, ekj hab uk soo, ekj moak dan waut väl leichta met. Weens dan aul dolla noloten. Ekj well noch sea veschiedne Dinja doonen, hia met de Kjinja, met een Homeschooling. Want School es äare Grade foadich kjrieen. See woaren nich foadich kjrieen ver de Baby kjlien es. Ekj well bloos aul no daut Enj de näakjste sennen. Un daut hab ekj äwa däm soo jedocht, veleicht lot ekj daut bloos doch un wacht bat lota, bat no de Baby es jebuaren es, een poa Wäakj lota, un dan fang wie veleicht de näakjste Klauss aun. Un jo. Oh. Noch mol mott eena sajen, okay, ekj well een poa Dinja loosloten. Ekj hab dit un daut un jant aula wult doonen. Some Dinja mott eena äwa däm loosloten un sajen, okay, veleicht lota. Nu jrods woa wie daut doch loten, nu jrods woa wie met fräwen un met noloten un daut Läwen een bät leichta nämen. Un daut moakt een grooten Unjascheet, un woo eena sikj feelen kaun. Wan eena too sea schaufen deit, dan, jo, ekj weet daut ekj haud latst eemol haud ekj jescheit Energy. Un mien Maun wia dän Dach tus, soo wia, like, ons Sinn, poa Wäakj trigj, een, poa Wäakj trigj. Un, no, ekj wull bloos daut leichta doonen, ekj wull am halpen, ekj wull goot Energy, ekj wull bloos daut leichta doonen, ekj wull bloos enne Garage utfäajen. Un de Flua, dee fäacht sikj met Schwanda ut. Un daut moakjt ekj dän näakjsten Dach sea noch. Un dän Dach moakjt ekj daut uk, daut ekj mie soo sea haud äwa aunjestrenjt. Oba dän näakjsten Dach, dan feeld ekj mie sea, sea down. Like, ekj jinkj mie goot dol dän näakjsten Dach doafäa. Un dan ieescht jeit eena soo, like, oba ekj hab nich soo väl jedonen. Oba jo, lota dan eena spieejelt daut, okay, waut hab ekj jistren aules jedonen? Daut es veleicht doaderch, daut ekj mie soo down feel, dan nu aus ekj doo, soo. Jo, dan mott eena een bät oppaussen, eena nich too sea äwa daut. Un dan kaun eena sikj väl bäta feelen, dan kaun eena väl maklicha schlopen, väl bäta fräwen un aules, wan eena nich too sea schaufen deit. Un uk fa Walks gonen, daut halpt sea, exercising kaun, daut eena siene Zirkulation fein blift, daut halpt väl. Un ekj weens daut jlikj sea, ekj hab een kjlien bät Goaden dit Joa, nich een grooten, bloos een kjlien bät. Un dan gonen wie een bät no miene Heena un Kjikjel gonen kjikjen. Un aules daut. Un dan met mea Tiet buten vebrinjen deit enne Sonn. Un daut jlikj, räakjen ekj sea väl, daut mie spält sikj soo, soo halpt sea väl, daut eena sikj bäta feelen kaun, wan eena een Drachja kaun buten enne Sonn sennen. Un bloos doa wia ekj met enjebrennt. Ekj wort, funk aun een bät soo bruna opp de Schullasch to woaren un, jo, haud ekj miene Hoa woll enne Hecht, dan funk eena sien Jnekj doa soo met to henjen, uk woll aun to brennen. Dan jinkj eena soo, like, okay, veleicht wia et Tiet, de Hoa wada auf to haben, wan eena een bät dolla schweeten deit, ooda een bät beschutzen deit, daut eena sien Jnekj nich soo interessaunt aunbrennt. Dan haft eena een Hamd aun, waut een bät wieda een Holsloch haft, un dan es daut kloa een Striep to seenen, wua eena, wua een siene Hamden daut mieeschte dräjen doonen. Un, oh jo, dan kaun jie een bät bunt loten noch mol. Oba jo, soo, daut es like aules fa dise Wäakj. Un dan hopentlich hab jie waut jelieet. Hopentlich interessieet junt waut emma jie jehieet haben. Un soo, ons näakjste Wäakj. Bye.